Yián mohós Allah taalar meherbani, Allah taalar rahmot. Añára bekkúnottú kodor gorón sa. Ar aziyar mahfilot ze huzurgua házir óiye, wasallame formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تدارسوا العلم ساعة في الليل خير من إحيائها. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallamor pak zubane formadde, ó añár ummotor morot fuain ól, maiyafuain ól, tuáñra zodi raitor thaimor mazé tura gorí cómot dinor hotár zodi toskara goijjó de óile, tura cómot zodi dinor hotá cíkacíki goijjó de óile, Allah tabarok wa taala sára rait bór nomaz fori fori, dua gorí gorí, zikir gorí gorí, Allar ebadot goijjó de, yáttun baró beci betor. Etebare añára sára rait ebadot gorí no fari de, e hotálla Kuran hadisor hotá fúnibolla bóliyore zoldi házir ói faille betor. Allah tabarok wa taala duniyair cis ókkol banaiyé de kimoti cisor bútore hodún cisore manúic ókkole bicí zotton gore. Mesal, córno. Ei córnore manúic ókkole bicí zotton gore, kimot asé de tolla. Iínore manúic ókkole lot no fa de, no deké de, héndilla hoekkán forda diyóre bútore raké. Bicí kimoti de, abar bicí hóraf de, bañc gondó bicí uçé de endilla jinisoró manúice deká no za de endilla gorí raké, faihána. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Allar nobi formadde, duniyair mazé Allah pake zedún cis ól banaiyé, asman banaiyé, zomin banaiyé, fár fottor banaiyé, cán cúzzo banaiyé, tara banaiyé, goru sól banaiyé, gas gusala banaiyé, zedún Allah pake banaiyé, bekkín faidalla, bekkín manúic ókkolor faidamon jinis. وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Hókkolottún baró faidamon jinis óilde nekkar maiyafuwa, nekkar bibi. Tóile nekkar maiyafuwa hódiba bicí kimoti de tolla. Maiyafuain ínore yó córnottún baró bicí kimoti, híra juarottú baró bicí kimoti, ókkol cisottú baró bicí kimoti de tolla góror bútore raká foré. Bicí kimoti cisore maincé no deké fa, héngorí raká foré. Maiyafuain ó bicí kimoti de, hítararé yó honikka no deké fán gorí raká foré. Allah tabarok wa taala Kurane pakor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah formadde, ó imandar musolmanor maiyafuain ókkol, tuáñra góror bútore tákiba, góror baáir no óiba, góror baár kúle no zaiba. Yá aziya aiyame jahiliyotor dóri zendilla eri diya, mari diya, maiyafuain ókkol zendilla neelito, Héndilla gorí tuáñra góror bair kule no zaiba. Aijja sai añára. Maiyafuain ókkol fanir lainot só, maiyafuain ókkol sóorir lainot só, maiyafuain ókkol cúzir lainot só, maiyafuain ókkol gesor lainot só, maiyafuain ókkol wal mecinor lainot só, maiyafuain bade kiccú nái. Dhaktahánar lainot só, lainot. Allah formadde, ó maiyafuain ólor jomaat, tuáñra góror bútore táko, góror bair no óiyo. Góror bair óile aiyame jahiliyotor maiyafuain ókkolor dhoil tuáñra góror bair no óiba. Góror baire no zaiba. E zobanar maiyafuain ókkole hoóde bóle, hoóde morotfuain ókkol 20 bosór, 40 bosór, 20 bosór baire duñri fare, añára baire zai no fari. Añára 1 bosór óile neiliye na. En hoiyóre hodún Hólifa Ahmod golor goi de bóle. 1 bosór óile neile de bóle. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, ó maiyafuain ólor jomaat, morotfua hoóde íba neili faribó, hámica neili folla pabar Allar mazé di raikké. Só, tuñí yó morotfua 20 bosór, 20 bosór, 15 bosór neille bóli hoó, tuñí yó neilto sór. Zaite zaite hoddúr zai baade zodi fesaraf gorani aiyé, morotfualla somoissa nái, ó maiyafua tui keén goribi hoó. Honó ailor hañsat boi, rastar hañsat boi, ek dheikká gorí morotfua fesaraf gorí no faribó. Maiyafua keén goribi hoó. Ó maiyafua, tui de morotfuar dhek maror, morotfua 20 bosór neille bóli hoó. Fordanocin maa boinain ól, tuñí yó neilibolla ekkán rasta loiyó, ekkán zuta loiyó. Morotfuattún fesaraf goitté báfa no foribó, tuñí keén goriba hoó. Hoçé fesaraf goriba? Gari solede deikkó né ze rastar mazé, garir mazé sakkai nái, sakkai híbar mazé tinnán jinis asé, ekkán ring, eggúa thíp, ar eggúa thaiyar. Baáttu diyé de thaiyar, mazóttu thíp, bútottu ring. Ebbe norom deki, thíp, thíp sára kintu gari no sole, thaiyar no thíke. Thípor dorharó beci, norom diyó beci thíp. Íba bútore né baáre? Bútore. Maiyafua hoóde íba yó thípor monzilat. Thípore zodi baáttu de de tóile ettór mazé hoddúr zai baade thíp íba hana ói zaibogói. Gariyan soilte, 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 soilte thíp bútottu di 20 bosór soille, arek bosór hoódde thípe, aññí ar bútore no táiyum, añáre baáre diya bála. Eén hoói zodi thípore baáttu dile, thaiyar bútore dile, hoddúr zaite zaite gari fañsar ói, gariyan eksiden no óibo? Hoddúr zai baade keñça goli hana ói zaiboi. Ar hoddúr zai baade aina báñga golibo, ar hoddúr zai baade zoloi golibo, ar hoddúr zai baade fattór golibo. Ó fordanocin maa boinain ól, zara niki baár kule neeli fariyum 1 bosór óile eén hoiyóre zodi tuáñra dolil dehór, garir thípore zodi baáttu de de óile hoddúr zai baade íbattún keñça golibo, aina báñga golibo, gariyan eksiden óibo. Yá yó maiyafua hoóde íba yó endilla thípor monzilat, maiyafua íbattún góror bútore táa foribó, maiyafua íba baáre zaito saádde óile hoddúr zai baade ekzone singel dibo, ar hoddúr zai baade ar ekzone hotá hoito saibo, ar hoddúr zai baade ar ekzone matibolla saibo. Ek zagar ekkán karguzari fúna giyé de, maiyafuain bóle farattú saái saái kessú elóm asé de endilla sóorir mazé lo. Zaite zaite ek góror maiyafua uggúare gúic diyóre sóori di. Zamaiyó asé górot. Zettór mazé sóori diyé, Maiyafua íba sóorir mazé zar, zar, zar. Zaite zaite 1 bosór aní koiye, sóorir mazé asé dé bondú loi lain ói giyé goi. 1 bosór aník baade górot mazé tinnúa fua rakí, maiyafua íba areggúa zamai loi giyé goi. Górot fua yó tinnúa asé. Hétolla Allah Robbul Alamine Kurane Pakor mazé formar, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó maiyafuain ólor jomat, góror bútor tábi, góror baire no óbi, aiyame jahiliyotor dhoil mari diya no solibi. Zodi neillé de óile, maiyafuain ókkol, sóna thiañr mecin, thiañr mecin zibá asé íba bicí dami né hom dami? Fura dec kina no far thiañ dile. Bicí dami de tolla thiañr mecin íbare honikka no deké fán, foila cúrur mazé fulic fára diye, BDR fára diye, armi fára diye, rep fára diye. E fára bekkún zai baade hoekkán kuthár bútore bicí bútore loi zai. Honikkaye no deké de eçé thiañr mecin íba raikké eçé thiañ bana, bicí dami de. Baár kúle zodi thiañ bana de óile, ki óiye baire rastan hasat banai. En hoi baire zodi thiañ bana de óile, e mecin íba saiyóre, endilla gorí házar házar, lokkó lokkó, ogona bezal thiañ bair goríbo. Ó maiyafuain ólor jomat, tuáñra yó thiañr mecinottú aró dami, thiañr mecinottú aró bicí kimoti. Zodi góror baire neillé de óile, héttor mazé thiañr mecin baire nelaiye fán. Cóto cót maiyafuain ókkol ínottún baf sára fuain bair óibo. Ze maiyafuain ókkolottú muhaddes bair ór, mufti bair ór, ze maiyafuain ókkolottú mastor, dhaktor, buiyera, endilla dhigiri ola mastor ókkol bair ór, endilla maiyafuain ín zodi baire neillé de óile, héndilla bezal fuain attú thiañ bair óibo, attú fuain bair óibo. Maiyafuain baáre neilile attú thiañr dóil. Mecin, thiañr mecin zen baáre rakile attú thiañ bair goríbo. Maiyafuain zodi góror baire za de óile, ettór mazé maiyafua íbattú attú fua bair óibo. Hétolla maiyafuain góror baáre zorurot sára zai no fare. Kitabot leké de becittú beci tinnán zagat bóle maiyafuain zai faribó. Muharromator bútottún juan óiye de endilla, bifodot foille basai loi fare de endilla morotfua uggúa táa foribó. Hospitalot, boro górot, óro górot. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, ek maiyafua uggúaye hoódde bóle, hodin hodún hotá ni saman odikar. Añára yó fari ódode, morotfuaindor dóilla lekáfora gorí, sób kessú zani. Ek górot mazé bóle dec ekkánot, dec ekkánor mazé bóle ratiya moirot toloti doroza bañdí féla foré, súdda háit beci, doroza kúli no fare. Zettór mazé doroza bañdí félaiye, ratiya, rait zettó beci ói giyé, cámittú bóle fesaraf gorani aiccé. Yá keén goríbo? Hoóde doroza kúli di. Hoóde doroza zodi kúli di óile, noóile tuáñre loi zaibói goi, noóile gór goríyore thiañ foicá loi zaibói goi, córno fati asé de ín loi zaibói goi. Toi yá keén óibo? Hoóde ekkán ham goró, tuñí añár hañdór uore uçí, uottún gerenza asé de, gerenzar fóñçottún tuñí fesaraf goró, mecin sári dibo. Cámiye bóle bibir ga hañdór uore uçí, dorozar uottún gerenza asé de éntun mecin dhúkai diyóre, mecin sári diye, mecin sári di fesaraf goijjé. Táite táite bóle raitor 2-3ta bazi giyói, 2ta baze, 3ta baze, zette rait beci óiye. Bibiye hoódde, "Ó mor adoror cámi, ki sailá, mottú fesaraf gorani aiccé." Yá bibittú ki aiccé bóle? Fesaraf gorani aiccé. Bibiye hoódde, "Añáre tuáñr hañdór uore tuló, aññí óde óde fesaraf goríyum." Bibiye cámir hañdor uore uiththé fesáf goríbolla. Fesáf gorédde eçé mecin honó nái, dhúkai diyóre baáire fesáf goríbolla. Maiyafua íba fesáf gorédde bóle gesor tháñki eri diyé fán. Ururai fesáf gorí cámir agagura gorí diya. Cámir ekkuwar agagura borbad gorí bóle. Ó maiyafuain ólor jomaat, aññí yó ek mac baáre neeliyum, aññí yó ek din baáre neeliyum, aññí soil suraito zaiyum, aññí ges suraito zaiyum. Aññí endilla wal mecinot soil suraito zaiyum, en hoi dhek maredde maiyafuain ólor jomaat. Tui morotfuain loi borabor goittó sódde, morotfuain ena uore uçíyore fesáf gorí faijjá. Tui de no faros, ó maiyafuain ólor jomaat, tui keéngorí baáire neelibi hoó. Maiyafuain baáre keéngorí neeliba? Uggúa rasta bái zodi kuñir sóna kuñir, rasta bái zodi kutti uggúa áñçi za, kutta kuñir rastat zedún táke beggún fise fise no za, bádó mac óile. E zomanar burha asé de íin loi 70 bosóijja zodi uggúa maiyafua rasta bái háñçi zadde óile, sokka hánar mazé bóri de, sokka kelai kelai duanor cíçot, e duanor cíçola, foñtot ola, goppi goróiya, juan óite, buró óite, bekkúne sógore uá gorí no saibó na? Aijja hoçé giyói musolmani. لا حول ولا قوة، یہ کیسا بشر ہے، صورت انسان مگر دم بریدہ ہے۔ Insánor surot asé, dhok asé, kintu musolman asé de asé, musolmanor solasol kessú nái. Endilla musolmani ín loiyóre duniyait tó cánti nái, ahératot gilé cánti nái. Tolla Allah tabaraka wa taala formadde, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah formadde, eéñte mori no aiccó, eénde koboror mazé aái no zaigói, eéñte no moriba, musolman boniyóre koborot aiba. Musolman boni koborot gilé cánti de bái. Musolman hare hoó? Musolman hoó de óibare, zibáye cáre tin áitta córilore Allar hókum edde Rosulor torika, Allar hókum, Allar oçal, Rosulor torikar bútore manúic íbaye cáre tin áitta jisimore golai di faijjá, cáre tin áitta jisim yíanore Kuran hádisor bútore maf di faijjá. Ki bái musolman? Uggúa agorbatti zodi dórai diyó de óile, ibáttu zodi kúcbu no uçé, mosítor mazé waz mahfil óiye dóro, uggúa manúic moijjé, agorbatti zali no de? Agorbatti zali diyó de eçé, agorbatti ibáttu zodi kúcbu no uçé de óile, e batti ibáre manúic ókkole batti hísabe bebohár no goré, híbare dargúa hísabe bebohár gorí sulat mazé fura de. Etolla Allar Arobin ókkole formadde, آدمی را آدمیت لازم است، آدمی را آدمیت لازم است، او دل را گر بو نباشد هیزم است. Allar Arobin ókkole formadde, zodi agorbattittú, agorbatti zodi kúcbu no uçé de óile, ibare zen manúic ókkole bebohár no gorí sulat fura de, héndilla manúic ókkolottún, musolmanottú zodi musolmani no táke de óile, manúic ókkolor bútore zodi maincóti no táke de óile, Allah tabaraka wa taala manúic ibare jonnotot no dibo, manúic ibare jahannamot di felaibo, manúic ibare jahannamot dibo. Hétolla mere muhtarom buzurg ar dusto, ó fordanocin maa boinain ókkol, duniya yián hono abadul abad táibar zaga no, duniya yián ekkán hoddinna zaga. Duniya yiánor dostur loi, duniya yiánor fecon loi, duniya yiánor torika loi, duniya yiánor mazé mone hoó de engorí soliba, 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 kintu mootor fore buziba. اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. Allah formadde, zeén mone hoó engorí duniya yiánot soli faribi, solibi de asá, añí Allaye tui keén gorór ín bekkún sai roiyí. Aññí edde one zeén gorír, hín bekkún dekér hone? Allah. Hózorote Allama Cibili rahmatulláhi alai rasta bái bóle háñçi zar. Zaite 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 hoddúr zai baade gas tala ziraiyé. Gas tala zeéñtte ziraiyé, Allah tobarok wa taala kudrot wala zat gas íbare bóle mat kúli diyé, subhanallah. Gas zibár guijjar mazé ziraiyé, gas íbare Allah pake ki kúli diyé? Mat kúli diyé. Duniyai loiyóre fool ói giyé de, duniyair dizain loi. Yá biyai no za. Bou saito giyé de ítarot biyai no zaibo. Aggúa bondú mikká, hátilla mikká aggúa di beçaibo. Añáttu cúna etthígol dim buli hoóinni, tarot ki dibo fusár loic. Eéne zoutuk toutuk no, duniyair dostur ói giyói. Kessú diya foribó, hé hísabe fusár loidde buli hoic. Duniyair bóle dostur ói giyói de. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, ó fordanocin maa boinain ól, juwan bái bondú ól, duniyair dostur ói giyói buli hoi, duniyair ikká zuk diyó de. Gas íbaye bóle, Allama Cibili rahmatullah alaire hoódde, ó Cibili, tuñí buzurgo óiyo, yó buzurgo, añár dhoil buzurgo ówa foribó, añár dhoil ahalaki ówa foribó, añár dhoil dindar ówa foribó, añár dhoil Allaré sina foribó, toi tuñí buzurgo óiba de. Allama Cibili rahmatullah alaihi formadde, ó gas, tui to uggúa gas, aññí uggúa insán. Tui keén buzurgo óiyodde? Gase hoódde bóle, hoódde añár ahalak deikkónne, aññí gasór ikká, aññí gasór gula wá hái baade añár ikká mela mare. Gasóttu gula hái buañr dibále hoçé mare? Gasót no mare? Foil ekkán duróttu aní gasót maibar mazé mare. Ze gasóttu gula hár, gas íbar gas talat tíyaiyóre, ze honókkan jinis thaile gas íbare guijjattu haçe, kusur kusur gore gas íbare haçe de, gas íbar mazé gutá mare de, gas íbar sel mare de, zibáttu gula há, zibár sábat tíyaiyé íbar. Kintu íbaye honó bosór e gas iyór mazé aññí gula dórile, añáttu gula dórile bicí maincé añáre haça síra gore, bicí maincé añáre duk de, bicí maincé hoctho de, en hoi e bosór gula nodórim. Añáttu gula nodóribo e bosór, en hoi boi táikke né honó gas? Zeto duk dibo dok, hoctho dibo dok maincé, hódode gasóttu gula dóre né nodóre? Hódode gula dóre. Hóde endilla ahalak táa foribó. Ó maa boinain ól, duniya yíanot zeto duk faiba fo, ó juwan bái bondú ól, duniya yíanot zeto duk faiba fo, gase zodi honó bosór gula nodi no táke de óile, ó duniyair musolman ól, aññí edde one duk fair bóli duniya yíanor mazé soilte fitte háite loite maiyafuare góror mazé tuáñr zíore keéngorí sóorin nelai dór, tuáñr bibire keéngorí kiristan ólor gulami goittó nelai dór, keéngorí ene ze gair koum ókkolor gulami goittó nelai dór, soli nofarir bóli hoi Allar nobi formaiyé, gór di faille, hoor di faille, córno di faille, háiddo di faille biya goribi. Zodi ín di nofaródde óile toré biya goittó hone hoiyé? Aijja duniyair fecon loi bóle nelai diya foredde góror bair gori. Gas íbaye duk fai baade yó gula dóijje né nodóre ze? Dui lombor mazé gase hoódde, Hozorot Cibili rahmatullah alaihi formadde, hoódde tottú de eén bicí uñca ahalak asé. Toré maincé fura ká de. Tottú ahalak bicí, toré maincóttu zotton gorá no foittó. Yá gasóre haçi círi fúañra lot faile, keñso óile dua, içor sular mazé golai dibil. Te tor fura ká de maincé? Tokkúnor mazé gase hoódde bóle, ó Allama Cibili, añáre fura kiyá de de hoói faronné, añáttu diyan bura sefat asé, añáttu diyan hóraf hasolot asé. Ekkán hasolot óiye de, zeça hottú boiyar aiyé, boiyaror fúañti mili aññí boiyat zeikká zai, ikká zaigói. Boiyat zeikká za, aññí ikká zaigói. Dui lomboror mazé aññí gasór ham óiye dé cóñçor tulóti, meçir bútottu zeéñtte façiyoré duniyair feçót aiccí, edin lóti uor mikká baade hé mikká zaibolla cectha nogorí. Hétolla añáre maincé duniyait táite fura de. Ó báiyain ól, duniyair dostur loi, duniyair dhizain loi, duniyair torika loi, one ze duniyair mazé solasol goré de ín loi zodi one zuk diyó de óile, zeén niki boiyaror fúañti gase zuk diyé de gasóre fura de, yá yó duniyair dhizainor fúañti zuk diyó de óile, duniyair torikar fúañti zuk diyó de óile, moronor baade onoré yó jahannamor oinot fura dibo. Duniyair dostur bóli hoi aññí ek bosór neili en hoódde, duniyair dostur bóli hoi zoutuk magódde, duniyair dhizain bóli hoiyóre biya cádir mazé en baijjódde, góre góre bídiyo mobail salódde, duniyair dostur bóli hoi, zeén niki gas ibáre boiyaror fúañti zuk di diyanollá, one ze duniyait táite manúic ókkole fura de, ó báiyain ól, one yó duniyair dhizain loi, duniyair fecon loi, duniyair dostur loi zodi zuk diyó de óile, moronor baade onoré jahannamor oinot fura dibo. Morile motto jahannamot za foribo. Etolla mere muhtarom buzurgo ar dusto, ze honikkattú duniyair dhizain loi zodi zuk diyé de óile, manúic íbattú jahannamot za foribo, jahannam buk gora foribo. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها. Ó maiyafuain ólor jomaat, maiyafuain de tó jonnot háite bóle ebbe sairgán ham. Beci duk gorá noforibó, sairgán ham goillé maiyafuaindólla jonnot. Ek lomborot, المرأة إذا صلت خمسها. Ek lomborot fañs okto nomaz foribó. Ze honó uggúa maiyafua zodi fañs okto, morotfua maiyafua zodi fañs okto nomaz foijjé de óile, Allah tabarok wa taala morotfua de maiyafua ibáre 50 okto nomazor suwab boccíc goríbo. Allar adoijja adoijja poigambor ólor fúañti, Allar ulil azom poigambor ólor fúañti kitabor mazé lekédde, e morotfua maiyafua ibáre 300 hoj goijjé de duggún suwab boccíc goríbo. 300 hojor suwab dibo. Dui lomboror mazé وصامت شهرها, maiyafuain zodi Romzan Córifor ruza raikké de óile, tin lomboror mazé وأطاعت وأحصنت فرجها, maiyafua zodi nizor corom zagare hefazot goijjé de óile, baáre nelile maiyafua ibár gar hefazot notáibo, corom zagar hefazot notáibo. Tin lomboror mazé corom zagar hefazot goijjé de óile, maiyafua ibálla jonnotor anctúan doroza, boro boro geit asé. E boro boro geitor bútottu zibá bái mone hoibá bái goli faribó. وأطاعت بعلها. Sair lomboror mazé cámir etaat goijjé de óile, cámir formabordari goijjé de óile, e maiyafua ibá jonnotor anctúan boro geit asé de, éçe bútottun ziyán bái mone hoó, ziyánot mone hoó yían bái zai faribó. Cámir etaator mazé ki fozilot? Mere muhtarom buzurgo ar dusto, ek dinna bóle uñth uggúa aiyóre Allar nobir cámnettu aiyóre huzur sallallahu alaihi wasallamore sóida goijjé. Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, añár Allah bóli one bicí hók noó né? Uggúa uñçe zodi onore sóida goré de óile, añára yó ekkána onore sóida goríye na?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaidde, "Ó mor sahabaye keram ól, añí nobiye zodi Allare baade ar honíkkore sóida goríbolla ejazot ditam bóli, maiyafuain ókkolore hoitam nizor cámire sóida goríbolla. Maiyafuain ókkolore hoi ditam nizor cámire sóida goríbolla." Cámir hédmot gorá, ze honó uggúa maiyafua zodi nizor cámir hoówa sára duk gorí, hoctho gorí ratiya górot mazé aiccé, ó maiyafuaindor jomaat, Óne zodi nizor cámire ekkena gaa sibi diyo de óile, théng sibi diyo de óile, ekka hédmot goijjó de óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibare 7 tula córno, óne ze Allar rastar mazé dan goijjé de, sódka goijjé de, edokkún sóab bokcíc goribo. Ar ze honó uggwá maiyafua nizor cámi hoói baade, nizor cámire zodi hédmot gorí faijjé de óile, nizor cámire gaa sibi diyé de óile, nizor cámire théng sibi diyé de óile, matá sibi diyé de óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibá 7 tula cáñdi Allar rastar mazé sódka goijjé de edokkún sóab dan goribo, alhamdulillah. Hoto fozilotor hotá. Hádis corifor mazé aiccé, ze honó uggwá maiyafua nizor cámir hoorore, hoto hoor dúi diyé, maiyafua ibare Allar nobi formadde 100tán guná maf gorí dibo, 1000 guná maf gorí dibo, 2000 neki leki dibo, 1000 doroza bulondo gorí dibo. Zedún duniyar mazé belor foór foredde, mohóluk ókkol asé, gas gusól óite, faár óite, doriya óite, fiáñr óite, siáñr óite, cómosto duniyar mazé belor foór foredde zedukkún mohóluk asé, cómosto mohóluk ín bekkúne maiyafua ibálla bóle mogforotor dua magibo. Ki neemotor hotá bana hoor dúiye de. Allah tobarok wa taala añára onorar maiyafuain ókkolore forda mozin solibólla, forda mozin táibolla, cámir etaat goríbolla toufik enayet formok. Amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillah.